sem kallast umræða stefnu í málefnum ungs fólks að beiðni borgarfulltrúa allra flokka og fyrst tekur til máls borgarfulltrúi Eva Einarsdóttir. Kæri forseti, kæru borgarfulltrúar og aðrir sem gætu verið að hlusta. Það gleður mig óheyrilega að standa hér í sal borgarstjórnar þar sem loksins til umræðu drög að stefnu ungs fólks 16 ára eldri. Ég segi loksins því 2,5 ár eru síðan að samþykkt var í þessum sal að hefja vinnuna. Og það hefur sem sagt vissulega tekið tíma að koma inn í þá mynd sem hún í dag. En stundum gerast góðir hlutir hægt og ég veit að til dæmis sambærileg vinna hefur verið í gangi síðastliðin 4 ár í mennta- og menningarmálaráðuneytinu sem einnig beðið eftir. Þannig að það bara spennandi að við séum loksins að fókusera á þennan hóp sem að við nefnum oft 16 ára eldri eða 16 ára plus. Nú í framhaldi af samþykkt borgarstjórnar að fara í slíka vinnu var skipaður starfshópur pólitískra fulltrúa þar sem ég satt í hópnum og leiddi og einnig satt þar borgarfulltrúin Björk Vilhelmsdóttir, borgarfulltrúin Sóley Tómasdóttir og borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Verkefnastjóri hópsins var Gísli Árni Eggertsson hjá skrifstofu ITR og mig langar að þakka þeim öllum fyrir þessa vinnu og verðum sérstaklega nefna borgarfulltrúin Sóley Tómasdóttir sem var mjög gott að hafa innan handar þegar kom að textagerð og það gott að hafa eitthvað að handina að maula þegar farið í slíka vinnu. Einhver geti spurt sig af hverju að setja af stað slíka vinnu. Ef ég svara fyrir mitt leyti þá kemur ýmislegt upp í hugan. Þessi hópur stundum dálítið óskilgreindur, ungur en ekki börn, ekki alveg fullorðinn. Sá hópur sem oft að stórum hluta í námi, hópur sem á oft erfiðara með að fá vinnu á vinnumarkaðnum og hópur sem í sumum tilvikum að taka sín fyrstu skref á húsnæðismarkaðnum. Eins hefur hluti hópsins ekki kosningarétt og finnst oft stór brú eða gjá öllu heldur milli þeirra og svo okkar sem með mál fer að fara og þá auðvitað borgarkerfið þar með talið. Ungt fólk margbreytilegur hópur en okkur hættir til að setja þau stundum undir einn og sama hatt. Þau hafa ólíkar þarfir, hafa ólíka hæfileika en eiga það sameiginlegt að vera framtíð okkar. Þau hafa líka margt fram að færa og það mikilvægt að við höfum væntingar til þeirra og spyrjum hvað þau geti gert fyrir borgina. En við gleymum því stundum og þau hafa nefnilega heilmikið að gefa. En að sjálfri stefnunni, við framsetningu stefnunar horfði starfshópurinn meðal annars til nokkura lykilhugtaka sem einkenna helstu málaflokka varða ungt fólk. Og þá horfðum við og skoðuðum auðvitað stefnur sem hafa verið gerðar í öðrum löndum, evrópskar stefnur og svo framvegis. Og þessi lykilþættir sem við gengum út frá til að byrja með voru menntun og þjálfun, atvinna og frumkvöðlastarf, heilsa og vellíðan, virk þáttaka, sjálfboðaþjónusta og starfsemi, samfélagan áðgreiningar og jöfn tækifæri, ungt fólk og heimurinn, sköpun og menning, húsnæðismál og búseta og samgöngumál. Á seinni hluta vinnunnar vorum við svo búin að sameina þessi hugtök undir 5 meginþætti sem ég mun fara yfir. Staðið var fyrir fjölda formlegra funda, auk óformlegri vinnufunda, verkefnisstjóra, formanns og fleiri úr hópnum, þar sem áhersla var lögð á að ná fram sjónarmiðum unga fólksins sjálfs. Fyrir mig stendur upp úr sá fundur sem var haldinn í frístundamiðstöðinni Miðbergi einn sólríkan laugardag, þar sem hátt í 80 ungmenni mættu og unnu þar góða vinnu. Mjög jákvæður og skemmtilegur dagur og frábært að sjá allt unga fólki gefa sinn tíma sem núna að nýtast okkur og við fjöllum hér í dag. Einnig voru haldin nokkrir kynningafundir á stefnumótunarvinnunni og mikilvægt að hitta unga fólki sem kom reglulega inn með sín augu og sína sýn. En ef við förum yfir þessa 5 meginþætti sem ég nefndi, þá finnst mér mikilvægt hér í dag að ég ætla ekki að fara nákvæmlega ofan í textan á sjálfri stefnunni. Ég mun mæla með því að fólk lesi hana staf til stafs þegar hún kemur út og verður tilbúin. En þættirnir þessir 5 sem ég nefndi hér áðan voru í fyrsta lagi uppeldi og menntun. Og eins og ég nefndi hér áðan þá jú stór hluti þessa unga fólks í einhvers konar menntun.
Okkur fannst mikilvægt í vinnunni og unga fólki benti mikið sjálft á það sem við köllum oft óformlega menntun. Það er að segja að menntun ekki bara sjálfstætt og einangrað viðfangsefni sem stundað í þar til gerðum menntastofnunum, heldur menntun að fá út úr lífinu, eins og við oft nefnum, út úr fjölskyldulífi, félagsstarfi, jafnvel á vinnumarkaðinum, og þegar við tökum þátt í samfélaginu, að þá það auðvitað einhver menntun, og þetta fannst unga fólkinu mikilvægt að við legðum líka áherslu á, og eins í öllu frístundastarfi til dæmis, að þar viljum við láta meta það meira. En í öllum þessum 5 þáttum sem í stefnunni, þá í lok kafla farið yfir áherslur sem að við viljum þá Reykjavíkurborg leggi, eða semst áherslur sem að við eigum að leggja, sem að við eigum að nefna hér í Reykjavíkurborg. Og þær eru meðal annars þegar kemur að menntun og þáttöku að grunnskólar borgarinnar verði í fararbroddi við innleiðingu menntunar lýðræði í skólastarfi, stuðla gagnrýnni hugsun, styrkri sjálfsmynd og sjálfstæði nemenda og verði þannig hvatning til frekara náms. Að grunnskólar borgarinnar gerir ráð fyrir fjölbreyttu áhugasviði nemenda og kynni þeim fjölbreytt námstilboð, bóklegt og verklegt og skapandi. Ungt fólk hafi raunverulegt val menntun út frá styrklingum sínum og áhugasviði. Reykjavíkurborg einsetti sér að vera í góðu og nánu samstarfi við samtök framhaldsskólanema í stefnumörkun og ákvörðunartöku. Að gott og faglegt samstarf sé við ríkisvaldið framhalds- og háskólamenntun og þróun úrræða þar sem unnið gegn brottfalli úr námi og einnig úrræða sem auðvelda endurkomu ungs fólks í skóla. Að stuðningur og ráðgjöf sé til staðar og námsframboð utan hins hefðbundna framhalds- og háskólastigs, svo sem með rekstri námsflokka, símenntunar og sjálfboðaliða tilboðum. Að náms- og starfstengt tilboð við hæfi sé til staðar á vegum borgarinnar fyrir ungt fólk sem hvorki í formlegu námi né á vinnumarkaði. Að við viðurkennum menntun sem fæst í gegnum þátttöku í félags- og frítímastarfi og þróum leiðir til að meta slíka þátttöku að veruleikum. Að við bjóðum upp á náms- og starfsráðgjöf bæði innan grunnskólakerfisins og eins á vegum frístunda og þjónustumiðstöða. Og að við þróum og mótum þjónustu við ungt fólk bæði hvað varðar formlegt og óformlegt nám í samráði við ungt fólk í takt við þá þróun sem á sér stað í samfélaginu. Þarna voru þá þær áherslur sem koma að menntun og uppeldi og auðvitað mjög margt sem í gangi nú þegar á sviðum borgarinnar en að mörgu þarf að hugað og bæta inn í og kannski skerpa betur okkar hlutverk. Næsti þáttur af þessum 5 virkni og þáttaka. En unga fólkinu sem við hittum í þessari vinnu var mjög tíðrætt það að þeim finnst þau ekki enn fá næg áhrif eða fá næg tækifæri til að hafa áhrif og taka þátt í samfélaginu. Auðvitað erum við komið mun lengra heldur en áður og núna nýlega gerðist svo skemmtilega nýbreytni til dæmis að ungmenni úr Reykjavíkurráði ungmenna hafa tekið sæti í skóla- og frístundaráði og eins mun það gerast í íþrótta- og tónlistarráði. Og svo auðvitað hafa þau verið að hitta okkur hérna síðastliðin 10 ár á vettvangi borgarstjórnar en það ennþá langt í land að við kannski séum í góðu samstarfi og góðu samtali. En ég ætla að nefna hérna áherslu Reykjavíkurborgar þegar kemur á virkni og þátttöku að Reykjavíkurborg á að meta framlag ungs fólks á vinnumarkaði að verðleikum og skapa tækifæri til starfsþjálfunar og tekna með vinnuskóla og fjölbreyttum störfum sér í lagi yfir sumartíman. Að Reykjavíkurborg sé með hvetjandi samstarfi við ríkisvaldið og aðila vinnumarkaðarins eflingu atvinnuþátttöku ungs fólks og nýta í þeim tilgangi fjölbreyttar starfsstaði borgarinnar. Og að við þróum og eflum úrræði fyrir einstaklinga sem njóta framfærslu borgarinnar og vinna gegn áhrifum langtíma atvinnuleysis, svo sem félagslegri einangrun og fátækt með fyrirbyggjandi aðgerðum. Og mér langar kannski bara að þessi punktur skiptir mjög miklu máli og hefur rauninni áhrif á allt sem við erum í borgarkerfinu að gera. Við þurfum að vinna betur með þessum hópi því að annars erum við að sjá fram á að þessi hópur bara stækki. Og það var líka í erindisbréfi starfshópsins var mikilvægt áhersla á þetta. Og þetta þurfum við að vinna sviðin fyrir að tala betur saman þegar kemur að því að koma með fyrirbyggjandi aðgerðir. Nú í virkni og þátttöku þá þarf áfram að leggja áherslu á skipulagt frístundastarf á vegum félaga og samtaka borgarinnar. Fyrir ungt fólk þarf að hvetja til virkra þátttöku, frumkvæðis og ábyrgðar. Hérna kemur einn punktur sem að efla frítímaþjónustu á vegum borgarinnar sér í lagi fyrir ungmenni út í hverfum og hér ætti líka að standa og þau ungmenni sem ekki hafa náð lögaldri.
þennan punkt langar mér sérstaklega að ræða hér. Þessu hefur mikið verið kallað eftir, til dæmis frá skóla- og frístundasviði sem er jú að mestu kannski að sinna þeim hóp sem sérstaklega frá 2 ára og kannski upp í 16, svona með skilgreindu hlutverki. En þarna hefur mikið verið kallað eftir hvort að við séum að hækka þann aldur og hvort að skóla- og frístundaráð eða svið eigi að vera að sinna ungmennum sem eru 16 ára eldri, og það kom svo sannarlega í ljós í allir okkar vinnu og við í starfshópnum vorum þar sammála að Reykjavíkurborg þurfi allavega eða í það minnsta að sinna þeim hópi sem hefur ekki náð lögaldri, og þá mun ég tala fyrir því og við í hópnum tölum fyrir því að það er mikilvægt að hlúa að þessu starfi sem þegar er farið af stað, til dæmis frítímastarfi fyrir 16 ára til 18 ára í borginni, og þessu hefur verið kallað eftir og ungmennin kallað mikið eftir því að hafa vettvang. Þannig að ég sé fyrir mér að við ættum að vera með heildstæða þjónustu 2 ára til 18 ára í borginni. Í vinnunni notuðum við koma fyrir kaflar úr öðrum stefnum borgarinnar, því það er auðvitað mikilvægt að við sem að skoða og gera stefnur og í samræmi við aðra stefnum borgarinnar, og þá langar mér rétt að koma inn á það sem kemur í nýrri forvarnastefnu Reykjavíkurborgar, með leyfi forseta. Þrátt fyrir góðan árangur meðal 13 til 15 ára unglinga hefur þróunin ekki verið á sama vegi í aldurshópnum 16 til 20 ára. Sérstakt áhyggjuefni eru þeir sem hvorki eru í námi né vinnu, en hjá þeim mælast allir áhættuþættir stærri og sumir verulega hærri en hjá þeim sem stunda formlegt nám. Meginmarkmið endurskoðaðrar forvarnastefnu beinast að því að viðhalda þeim góða árangri sem náðst hefur meðal barna og unglinga, hlúa verndandi þáttum allt frá fyrstu æviárum barna og efla forvarnastarf milli 16 til 20 ára. Þannig að það er mikilvægt að við séum að skoða það sem kemur fram þegar í öðrum stefnum, og þar með í þessari stefnu sem við erum hér að skoða eða drög vil ég leggja áherslu á að við höldum áfram með við viljum ná betri árangri í þessum hópi sem fer yfir 16 ára. Annar kafli í stefnunni kemur að sjálfsmynd, heilsu og vellíðan, og þar svo sannarlega komum við líka inn á það sem kemur inn í samþykktri forvarnastefnu, og ég er algjörlega runnin undan tíma. En mér langar bara að klára þá á þeim nótum að ég veit að væntanlega koma hér fleiri upp, þær sem hafa starfað með mér í vinnunni, og ég kannski bara fæ að koma aðeins aftur upp og fara yfir lokaorðin. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Eva Einarsdóttir lokið máli sínu, og þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir óskað eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Forseti, góðu borgarfulltrúar, það er ýmislegt sem er gott í þessum drögum að stefnumótum í málefnum ungs fólks. En eins og stefna lítur út núna, þá virkar hún eins og almenn viljayfirlýsing, þar sem stuðla ber að og efla beri hitt og þetta og margt í viðtengingarhætti í stefnunni, sem segir okkur harla lítið annað en að áhugið sé á að bæta ýmislegt sem snertir þennan aldurshóp, en ekki hvernig og hvenær það verður gert. Það er ekki nóg að hafa góð áform að leysa vandamál ungs fólks eða auka möguleika þeirra í samfélaginu. Við þurfum að setja fram skýrar lausnir til að mæta þörfum þessa hóps. Annars er hætt við að stefnan verði að marklausu plaggi. Það er von mín að þessi stefna taki breytingum og verði skýrari eftir að fagráð borgarinnar hafa fengið hana til umsagnar, og það er líka von mín að sett verði tímasett mælanleg markmið í stefnuna svo hún muni koma að raunverulegu gagni. Ef við ætlum til dæmis að draga úr brottfalli námi eða ýta undir meira starfsnám og auka virkni þessa aldurshóps í samfélaginu, þá þurfum við líka að segja hvernig við ætlum að gera það og hvenær við ætlum að gera það. Þá er borgarfulltrúi Marta Guðjóns lokið við að veita andsvar borgarfulltrúans, og svarar andsvari borgarfulltrúi Eva Einarsdóttir. Já, þarna ég kannski er pínu hissa á þessu frá borgarfulltrúanum Mörtu Guðjónsdóttur sem sátu í hópnum, og kannski átti ég bara að vona svo samt, ég veit það ekki. Ég ætla ekki að fara út í það. Það var fullljóst á byrjunarstigi vinnunnar
að þá taldi ég að við í starfshópnum værum sammála um það að aðgerðabinda stefnuna með sviðum borgarinnar. Það væri sviðin sem myndi fylgja eftir stefnunni og það var að mínu mati alltaf fullljóst og ég hlakka til að heyra hvað hinir borgarfulltrúarnir sem að í vinnunni voru að hafa þetta að segja. Þá hefur borgarfulltrúi Eva Einarsdóttir lokið við að svara andsvari og næst tekur til máls borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Þegar við samþykktum að fara í þessa vinnu, þá man ég að ég talaði að það væri mjög sérstakt að það þyrfti að vera með stefnumótun í málefnum ungs fólks. Kannski þyrftum við að fara þá líka í stefnumótun í málefnum miðaldra, stefnumótun í málefnum barna, en það höfum við ekki gert. Þetta samt sem áður mjög mikilvægt vegna þess að ungt fólk leggur dálítinn grunn að samfélaginu og það skiptir máli að borgin tryggi að fólk geti bæði einhvern veginn farið af unglingsárunum yfir í fullorðinsárin í svona tiltölulega góðri sátt við sjálft sig og umhverfi sitt og byggt upp raunverulega virka fullorðna einstaklinga í samfélaginu. Það er eiginlega þetta skref sem er mikilvægara til þess að horfa til framtíðar eða þetta tímabil í lífinu er mikilvægara þegar við horfum til framtíðar og tölum komandi kynslóðir og tölum það hvernig samfélagi kemur til með að þróast heldur en þegar við erum alltaf að tala að börnin séu þau sem að komi til með að erfa landið. Vegna þess að börn eru börn og eiga að fá að vera börn en þetta tímabilið þegar fólk að breytast úr því að vera börn og verða fullorðið. Og það þá sem við þurfum að vera með, eða það það sem við þurfum að passa að fólk geti orðið fullorðið í sátt við sitt og sín. Þessi stefna tekur á ótrúlega mörgum sviðum samfélagsins og mörgum sviðum borgarinnar. Við erum að tala virkni og þátttöku, uppeldi og menntun, við erum að tala húsnæði, við erum að tala samgöngur, við erum að tala leikskóla, við erum að tala alls konar, við erum að tala alþjóðamál inn í þessari stefnu og það veitir ekkert af því að ungt fólk lætur sér náttúrulega alla þessa málaflokka varða og allt þetta skiptir máli upp á það hvernig ungt fólk getur orðið að fullorðnu fólki. Ég ætla ekkert að fara, borgarfulltrúi Eva Einarsdóttir fór ágætlega yfir efnisatriði stefnunnar sjálfrar. Ég tók mjög virkan þátt í skrifum hennar og orðin mjög sátt við hana. Auðvitað þetta bara stefna, alveg eins og stefnan sem við vorum að samþykkja hér áðan í ríkri sátt allra borgarfulltrúa, líka borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur, þar sem ekki koma fram aðgerðabundin, þar sem ekki fylgir aðgerðaráætlun heldur einmitt velferðarsviði falið að vinna aðgerðaráætlun á grunni þeirrar stefnu. Sama gildir mannréttindastefnuna, samgöngustefnu eru með ótal stefnur sem ekki eru aðgerðabundnar heldur leggja grunninn að þeim aðgerðum sem við förum síðar í. Stefnumörkun bara til þess eins að bæði borgarfulltrúar í meiri og minnihluta og borgarbúar geti bent á það sem að borgin hefur skuldbundið sig til þess að leggja áherslu á og komið með tillögur að aðgerðum byggt á því. Og það það sem við erum að gera hérna. Við erum komin með grunn að einhverju sem að bæði ég, eða við borgarfulltrúar minnihlutans og borgarfulltrúar meirihlutans sem og ungmennin sjálf eða foreldrar þeirra geta sagt, heyrðu, hér eru þið með ákvæði að efla skuli formlegan samráðsvettvang borgarinnar og ungs fólks. Hvað ætlið að gera? Hvernig ætlið að gera það? Hér er ég með tillögu að það verði stofnaður sérstakur vinnuhópur ungs fólks og eldra byggt á ákvæði í stefnunni. Til þess eru stefnur. Þær eru til þess að við getum unnið aðgerðir í kjölfarið og ég verð nú eiginlega að segja, bara svo ég haldi þess aðeins áfram með athugasemdir Mörtu Guðjónsdóttur borgarfulltrúa, að hún hefur átt sæti í þessum hópi og hefur nú bara sannast sagna ekkert mikið verið að mæta á þá fundi sem boðið hefur verið til og ég hef bara ekki heyrt eina einustu athugasemd frá fulltrúanum frá því að stefnan var, frá því við byrjuðum að vinna stefnuna. Þannig að ég get ekki alveg séð af hverju það er að koma núna allt í einu í andsvari athugasemdir við stefnumörkun sem komin á lokasprettin. En mér þetta bara vænt að heyra af hverju þetta er að koma fram akkurat núna, af hverju þetta hefur ekki komið fram á fyrri stigum og kannski hvernig stendur á því að þessi stefna en ekki aðrar á að vera svona ofsalega markmiða og aðgerðabundin þegar við erum nýbúin að samþykkja stefnu í málefnum fatlaðs fólks og vísinni til velferðarsviðs til útfærslu. Hver munurinn á þessari stefnu og þeirri eða mannréttindastefnu eða samgöngustefnu eða öðrum þeim stefnum sem ég hef vísað til? En anyways,
ég er ánægð með þessa stefnu. Ég held að það sé mjög mikilvægt að þessari stefnu verði vísað héðan núna til umsagnar í öllum fagráðum borgarinnar og ungmennaráðinu og svo getum við vonandi samþykkt þetta bara innan fárra vikna hér í borgarstjórn. Þá hefur borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir lokið máli sínu. Þá veitir andsvar borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, varðandi það sem borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir sagði hér áðan í ræðustól, varðandi mætingar þeirra sem hér stendur í starfshópnum, þá vil ég taka það fram að boðun á þessa fundi var mjög losaraleg. Þeim var oftar og oftar eftir því sem leið á tímabilið frestað eða fundartímum breytt. Og ég kannast ekki við að það hafi verið boðað til reglulegra funda í þessum starfshóp eða það hafi verið tilteknir dagar í mánuði eða tilteknir dagar í vikunni sem þessi fundir áttu að eiga sér stað. Þannig að ég bara frábið mér það að ég hafi ekki mætt samviskusamlega á þá fundi sem að ég hef verið boðið í hér á vettvangi borgarinnar. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi veitt andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég sit í ansi mörgum starfshópum á vettvangi borgarstjórnar og ég kannast ekki við að það séu reglulegir fundir í starfshópum, heldur þeim er einmitt potað inn þar sem við erum ekki á fundum. Þeir sem eru í starfshópum eru yfirleitt fulltrúar í alls konar ráðum, þannig að það er verið að reyna svona einhvern veginn að skvísa inn fundum eftir því sem að allir komast. Ég var nú bara að viðurkenna að eins furðulegt og mér fannst athugasemdin frá borgarfulltrúanum áðan það hvernig þessi stefna væri. Það finnst mér líka furðulegt að fá allt í einu núna athugasemdir við losaralega boðun eða óformlega fundi í þessum starfshópi hér í sal borgarstjórnar. Ég kannast ekki við að hafa fengið eina einustu athugasemd frá borgarfulltrúanum að þessir fundir hafi ekki verið boðaðir með eðlilegum hætti eða að það hafi ekki, að störfunum hafi verið ábótavant með einhverjum hætti. Þannig að þessi gagnrýni borgarfulltrúans er öll nýtilkomin og sætir furðu. Ég verð bara að segja eins og er. En ég ítreka spurningar mínar til borgarfulltrúans það af hverju þessi stefna á að vera markmið á aðgerðabundin en ekki aðrar þær stefnur sem við höfum samþykkt hér og borgarfulltrúin hefur samþykkt hér í þessum sal. Þá hefur svarað andsvari borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir. Þá er andsvörum lokið. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir. Forseti og borgarfulltrúar, ég átti reyndar ekki sæti í starfshópnum þessa stefnu en las yfir hana og það flugu svona nokkrar spurningar í gegnum huga minn á meðan og ég ætla aðeins að ræða þær. Í fyrsta lagi verð ég að taka undir með borgarfulltrúa Sóley Tómasdóttur að mér fannst einhvern veginn tilgangurinn með þessari stefnumótun ekki nægilega skýr í inngangi. Og ég fékk alveg svona samabítu, ég þá næst bara að fara að gera stefnumótun fyrir miðaldra og svo fyrir þá sem eru orðin aðeins eldri og svo fyrir aldraða. Mér finnst bara engan veginn nógu skýrt út af hverju við erum að setja þessa stefnu, nema þá til þess að geta farið á einhverja fundi í Evrópu sem að hafa einhverja stefnu og fara að bera þær einhvern veginn saman. Það er tilfinningin sem að ég fékk einhvern veginn. Mér finnst að þurfum þá bara að skýra það. Síðan finnst mér alveg ólíkindum sæta að hér í uppeldi og menntun sé talin upp alls kyns atriði en ekki það atriði sem að bara skiptir öllu máli og það er að krakkar útskrifist með grunnfærni í lestri. Grunnfærni til að takast á við allt sem svo talið upp hér. Mér finnst þetta bara, það verði að bæta því við. Það verði að bæta því við að það er bara algjört grundvallar atriði að börn
útskrifast úr grunnskólum fyllilega læs með mikla þjálfun og færni til að einmitt geta fengist við það mikilvægasta sem að svo stendur þeim fyrir fram að þau eða afla sér þekkingar og vera gagnrýn. Það er bara engin nokkur leið þau geti þá að vera algjörlega grunnlæs, hvort sem það er í stærðfræði eða lestri. Og hér er ekkert minnst á það, þannig að ég finn nú fram á að það sé sett inn. Fyrir utan það að einmitt það atriði tel ég að skipti rosalegu máli upp á brottfalls og skólum, seinna meir, framhaldsskólanum, einmitt aldurinn sem að hér er verið að skrifa um. Við erum með 25% í grunnskólum sem þurfa sérkennslu. Við stöndum algjörlega skjön við öll hinn Norðurlöndin. Þar er sama prósentuhlutfall eitthvað 6-7%. Og ef þið horfið á kostnaðinn sem við erum að leggja út í vegna sérkennslu, það eru gríðarleg tækifæri til að gera þetta betur. Við erum ekkert eðlislega öðruvísi en annað fólk. Við ættum að geta náð sama árangri á þar. Það er eitthvað sem veldur því að við erum ekki að því og við erum að velja 1,3 milljarði á ári í sérkennslu. Þið sjáu það sjálf, ef við getum minnkað það 20%, við höfum gríðarleg tækifæri til að umbylta skólanum án þess að þurfa fjármagn utan að frá. Og hér er einhvern veginn ekki minnst á þessi aðalatriði, mér finnst það bara algjörlega ekki hægt og fer fram á að þau verði sett inn. Síðan fer ég hérna yfir í kaflanum virkni. Þá auðvitað, við erum búin að vera að fjalla um virkni síðastliðin 4 ár og eflaust lengur inn í velferðarráði og þetta er gríðarlega mikilvægt. Við erum stærsti hópurinn eru yngsti hópurinn. 70% eru undir 40, 18-25 eru stærsti hópur þeirra sem eru á fjárhagsaðstoð og það er örugglega á sér einhverjar skýringar í því að við erum með hæsta brottfall úr framhaldsskólum af öllum OECD-ríkjunum, við erum með 20% hærra sérkennsluhlutfall í grunnskólum, það er eitthvað að kerfinu, við þurfum að fara að fást við breytingarnar til þess að láta það fara að virka. Þannig, þetta er bæði skóla og velferðarmál og þetta verður að tala saman og það er algjörlega einhvern veginn alveg ljóst fyrir mér að það verður að adressa þetta vandamál hér, afsakið í sletti, ávarpa þetta vandamál hér. Mér finnst það ekki nógu skýrt gert. Þá finnst mér líka að það er talað um að meta framlag og þetta er allt bara gott að lesa þetta yfir og ég skil alveg hvert menn er að fara, þetta er sjálfsagt að vinna þessu. En mér finnst líka alveg mega að fara lengra eins og til dæmis í virkninni. Mér finnst ekki að ungt fólk eigi neitt að verða atvinnulaust. Við eigum bara að veita þeim tækifæri. Við erum búin að hamra á þessi 4 ár án neinna viðbragða nema einhverja mjög lítill og allt á stirðra og erfiðra. Það er allt gert svo hægt og stofnanalega. Það er hægt að gera þetta svo miklu léttari hátt. Það er hægt að gera þetta bara þannig að draga fólki saman, þurfum ekki annað en einhverja 5 leiðbeinendur sem við getum tekið úr þeirra hópi. Við þurfum ekki eins og að ráða þetta fólk. Þannig að sko við erum búin að missa og glopra niður tækifæri endalaust. Og hér finnst mér þetta kveða miklu fastara orði með þetta, hvernig verður þetta að vinna þessu. Nota þeirra, við þurfum að kynnast þeim mikið betur, við erum að fara inn, bjóða velkomin, borga laun fyrir að vinna með okkur að því að skilja hvernig er best að koma til móts við þau, stofna vinnuhópa, borga bara laun. Þau eiga að skilja að fá sér tækifæri. Þau eiga að skilja að fá að í raun að veru bara koma inn og segja okkur hvernig þetta á að vera. Leið vitum við líka, kynnumst við þeim, við vitum hverjir eru fíklar, hverjir eru bara allsendis óhæfir og þurfa bara að fara í endurhæfingu eða eitthvað skonar þurfa að fá allt aðra hjálp en við erum að tala hér. Það þarf miklu meiri nálgun á hópinn og mér finnst að þetta mætti vera róttakara að því leyti. En ég ætla nú bara að stoppa hér. Mér fannst að þessi 2 atriði svona vera þau sem ég vildi koma til skila. Þá hefur borgarfulltrúi Áslaugu Friðriksdóttir lokið máli sínu. Þá veitir andsvar borgarfulltrúi Eva Einarsdóttir. Já,
Ég vil bara fyrsta lagi þakka borgarfulltrúanum fyrir ágætis ábendingar og kannski einmitt í inngangnum það sem ég kannski bara sagði í máli mínu hérna, kannski má koma bara meira á mannalegu á bara að skýra betur út af hverju við ættum að vera með svona vinnu, en meðal annars nefndi ég þó í mínu máli að til dæmis sömu svið hafa óskað eftir því að verði skilgreint betur hvaða aldurshópi þau eiga að þjóna, og eins og ég nefndi í mínu máli að þá til dæmis bara sýnir það sig að frá 16 ára þá okkur ekki að ganga vel í forvörnum, og þessna til dæmis þurfum við svona stefnu til að segja, og í stefnunni kemur fram, já við þurfum að sinna þessum hópi sem undir, sérstaklega sem þá allavega undir lögaldri, því það jú í rauninni okkar skylda sem sveitarfélag. Punkturinn varðandi læsi, bara góði punktur og þakka fyrir þann punkt. Varðandi virkni þáttin að þá kannski vil ég nú vera ósammála þegar borgarfulltrúinn nefndi að hér ekki verið gert neitt, og það bara þannig að eiginlega öll sveitarfélög hafa glímt við marghundrað hækkun á fjárhagsaðstoð sveitarfélags svo munar, og ég veit ekki betur en að við sem búin að vera með fjölmörg rosalega vel heppnuð virkniverkefni, hef sjálf unnið að slíkum verkefnum og veit að það margt sem við erum að gera gott. Auðvitað þurfum við alltaf að vera að skoða að þróa og gera betur, en ég vildi samt segja að mér finnst nú þegar mjög flott og mörg verkefni í gangi, og auðvitað þarf velferð og bara sviðin öll þurfa að vera að tala saman til að vinna að þessu verkefni, og þess vegna mikilvægt að þau sviðin öll taki drögin sér til umsagnar, og eins þegar vinnunni lokið að þá mjög mikilvægt að sviðin setjist niður og ræði hvern þátt fyrir sig, svo sem virkni og þátttöku og hvar verkefnin skarast eða hvar þau eru með samstarfsfleti. Þá hefur borgarfulltrúi Eva Einarsdóttir veitt andsvar. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég vil í umræðum stefnumótun Reykjavíkurborgar í málefnum ungs fólks taka undir þá punkta sem Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, og Áslaug Friðriksdóttir, borgarfulltrúi, komu með hér áðan. Ég held að það hefði margt mátt betur fara í þessari vinnu, satt að segja. Og varðandi menntamálin, þá held ég að það blandist engum borgarfulltrúa hugur það að það hefði þurft að standa miklu betur að stefnumótunu í menntamálum á kjörtímabilinu. Menntamálin er komin á þetta, og það auðvitað alveg rétt að til þess að þróa málefni 16 ára og eldri borgarbúa áfram, þá þarf auðvitað að leggja mjög góðan grunn í okkar menntakerfi, mennta- og frístundakerfi, sem að mörgu leyti gert. En stefnumótunin í þeim málaflokki hefur því miður verið í mólum á þessu kjörtímabili. Og ég vil þá sérstaklega nefna, vegna þar sem við erum að fjalla stefnumótun, að á síðasta kjörtímabili þá samþykkti borgarstjórn einróma að hefja stefnumótun í menntamálum. Hefja stefnumótun í menntamálum í Reykjavík til langs tíma, þar sem það sjálfsögðu byggt á þeim miklu styrkleikum sem eru vissulega í okkar menntakerfi, en einnig reynt að takast á við veikleikana og takast á við þá og bæta úr með skýrum hætti. Þetta, eins og ég segi, þetta var samþykkt hér á síðasta kjörtímabili, minnir að hafa verið 2009, einróma í borgarstjórn, og vinna var hafin. Við vorum að velta fyrir okkur hvort við ættum að móta þá menntastefnu fyrir Reykjavík til 2020-2030, og í þeirri nefnd sem stóð á mótun menntastefnunar sátu að sjálfsögðu fulltrúar allra flokka, og var hugur í fólki, og nefndi að byrja að móta stefnu við að sér upplýsingum. En síðan eftir að nýr meirihluti var myndaður í borgarstjórn Reykjavíkur árið 2010, þá lagðist þessi stefnumótun því miður af. Ég man að ég ræddi þetta skömmu eftir að nýr meirihluti tók við, þá ræddi ég þetta við fulltrúa hans í þáverandi menntaráði,
spurði hvort það ætti ekki ég var formaður nefndarinnar, hvort nefndin ætti ekki að halda áfram, skipa nýtt fólk í nefndina því að það kom nýtt kjörtímabil, en það var engin vilji til þess. Það fór fram einhver stefnumótun í skötulíki í þáverandi menntaráði, en þessi stefna lagðist af. Og mér fannst þetta stórkostlega alvarlegt mál, ég hef nokkuð talað þetta í skóla- og frístundaráði, mjög sérkennilegt að borgin hafi mótað sér stefnu allt mögulegt, mörg góð mál að sjálfsögðu, bara samgöngur, hjólreiðar, það hér loftgæðastefna, ég held að sé komin auðlindastefna, íþróttastefna, ágæt íþróttastefna, meiri sé að stefna í ólögbundnum málaflokkum eins og ferðamálum og menningu, og bara gott málend að það hlutverk borgarstjórnar að móta stefnu, það er eitt okkar helsta hlutverk. En þá erum við, þess vegna slæmt að ekki skuli vera vel staðið að stefnumótun í því kannski sem er okkar stærsta hlutverk, okkar stærsta og svo sannarlega lögbundna verkefni sem eru menntamálin. En þessu, ég hef nefnað þetta vegna þess að Áslaug Friðriksdóttir borgarfulltrúi fjallaði þetta. Ég held að við þurfum að átta okkur á samhengunni í allir þessar stefnumótun, en ekki þar fyrir að það er í rauninni fínt að menn skuli hafa lagt hér út í stefnumótun, sérstaklega í málefnum ungs fólks 16 ára og eldri í borginni. Þetta er sjálfsögðu mjög mikilvægur aldurshópur sem tekur hér þátt í borgarlífinu með margvíslegum hætti. Og enda ekki skrítið að þegar þessi vinna fór á stað fyrir 2,5 ári, þá var það einróma samþykkt í borgarstjórn. Nú, ég vil hins vegar, ég var nú bara að kynna mér þetta fyrir fundin, þá var ég að prenta át, var að fá hérna gögnum vinnu þessara nefndar og svo stefnuna sjálfa eins og hún liggur nú fyrir í drögum. Og þá rifjaðist upp fyrir mér að þegar þessi stefna var samþykkt hér í borgarstjórn árið 2011, eða samþykkt að hefja þessi stefnumótun, þá fundum við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins að því að okkur fannst í tillögunni þessa stefnumótun fannst okkur of lítill gaumur gefinn frjálsum félagasamtökum í Reykjavík og hugsanlegu og miklu hlutverki þeirra auðvitað í þjónustu við þennan aldurshóp, 16 ára og eldri, ekki síst í virkni úrræðum. Þannig að í þessari tillögu sem við sjálfstæðismenn að sjálfsögðu samþykktum, þá fannst okkur gott í þessari tillögu, var að tala virkni ungs fólks og það ætti að vinna markvisst gegn fjölgun ungs fólks í hópi þeirra sem þiggja fjárhagsaðstoð. Síðan var talið hér í tillögu sem meirihlutinn lagði fram á sínum tíma að það ætti að skoða sérstaklega tækifæri sem frístundamiðstöðvar borgarinnar auk hins hússins hefðu að bjóða til að efla virkni ungs fólks í hverfum borgarinnar. Og síðan þessi stefnumótun unnin í nánu samstarfi hinnar ýmsu stofnanir á sviði borgarinnar og einnig ráðuneyti og Reykjavíkurráð ungmenna. Nú þarna fannst okkur sjálfstæðismönnum vanta mikilvæga stoð í þessa stefnumótun sem eru nefnilega þessi frjálsu félagasamtök, íþróttafélögin í Reykjavík, skátahreyfingin og önnur frjálsfélög og samtök sem sinna starfi með ungmennum á þessu aldurspili, 16 til 24 ára. Og okkur hefur því miður fundist á kjörtímabilinu sem þessi meirihluti sem nú situr, meirihluti Besta flokksins eða Bjartrar framtíðar og Samfylkingarinnar, hafa ekki sinnt íþróttamálunum vel, ekki einhvern veginn haft áhuga á þeim málaflokki, ekki viljað þróa hann fram með góðum hætti, verið seitt til þegar þau þurft að bæta íþróttafélögunum upp skerðingu sem þurfti óhjákvæmilega að gera í framhaldi af hruninu og svo framvegis. Og jafnvel í einhverjum tilvikum hafa alltaf því horni síðu íþróttahreyfingarinnar í Reykjavík af einhverjum ástæðum. Og okkur fannst það endurspeglast þessari tillögu. Við töldum sjálfstæðismenn að það væri mjög mikilvægt að þegar slík tillaga væri samþykkt svona mikilvæga stefnumótun, að það væru íþróttafélögin í Reykjavík og bara frjálsfélagasamtök kölluð að borðinu með skýrum hætti. Við fluttum því á sínum tíma, fyrir 2,5 ári, við fluttum þá breytingartillögu við tillögu meirihlutans, þar sem því var bætt inn í annars ágæta tillögu meirihlutans að þegar í þessari vinnu skoðu sérstaklega tækifæri sem stofnanir borgarinnar hefðu að bjóða í þessu skyni,
þá yrði einnig leitað til íþróttafélaganna í Reykjavík, skátahreyfingarinnar og til annarra frjálsra félaga og samtaka sem sinna starfi með ungmennum á þessu aldursbili, sem eru þetta þó nokkur eins og borgarfulltrúar vita eða ættu að vita. Nú, ég man vel eftir því þegar við fluttum þessa breytingartillögu, hún vakti enga sérstaka ánægju í herbúðum meirihlutans og mér fannst hún á viðbrögðum við tillögunni að mönnum fyndist þessi breytingar til okkar sjálfstæðismanna svona frekar til óþurftar frekar en hitt, en hins vegar þá var hún samþykkt. Menn að minnsta kosti, ef ég man rétt þá rökræddu þetta hérna í borgarstjórn og fulltrúar meirihlutans þeir féllust á það að það væri sennilega rétt að kalla þessa ágætu aðila að borðinu og virkja þá og skoða sérstaklega tækifæri sem þessir aðilar hefðu upp á að bjóða í þessu skyni. Og þannig var tillagan samþykkt, sem sagt breytingartillagan var samþykkt og hún var samþykkt þannig í borgarstjórn 18. október 2011 með 15 samhljóða atkvæðum, eins og segir í fundargerðinni. Nú, síðan þegar að ég fæ þessi stefnuskrár drög í hendur fyrir fundin og fyrir að kynna mér þau, þá finnst reyndar ég teka fram, það margt ágætt í þessari stefnu og ég vil þakka nefndinni fyrir góð störf að því leyti, en mér fannst hins vegar vanta í þessa stefnu þá mikilvægur stóð í starfi fyrir þennan aldurshóp 16–24 ára sem frjáls félagasamtök eru í borginni. Íþróttafélög, skátahreyfingin, önnur frjáls félagasamtök. Mér fannst vanta þá stóð að hún kæmi að þessum verkefnum eða þessum félögum væri gert nægilega hátt undir höfði eins og ég tel að ætti að gera. Það má auðvitað lesa eitt og annað út úr þessari stefnu. Þessi stefna á 6 eða 7 síðum vissulega. Það má lesa eitt og annað út úr henni. Það alveg talað um samráðið ungt fólk og faghópa. Það er alveg talað að minnst einum staðum að skipulagt frístundastarf á vegum félaga og samtaka og borgarinnar fyrir ungt fólk þurfa að hvetja til virkra þátttöku, frumkvæðis og ábyrgðar og svo framvegis. En ég verð að segja að mér finnst þetta að vera heldur kerfismiðaður texti, heldur borgarmiðaður texti. Þarna skrifa kannski út frá þeirri skoðun að þeim hugsunarhætti að borgarkerfið eigi fyrst og fremst að sinna þessum málum og mér finnst bara þessi frjálsu félagasamtök í borginni sem gegna mjög mikilvægt hlutverki í þessu skyni. Mér finnst þau mjög litlu leyti komast inn í þetta plagg sem þessi stefnuskrárdrag eru. Og rauninni þetta bara hérna skilyrt setning þar sem við tala að skipulagt frístundastarf á vegum félaga og samtaka borgarinnar þurfa að hvetja til virkra þátttöku, frumkvæðis og ábyrgðar. En síðan ég tala sérstaklega að það þurfi að efla frístundaþjónustu á vegum borgarinnar, sér í lagi fyrir ungmenn út í hverfum, styrkja úrræði hinshúsins, þjónustumiðstöð og frístundamiðstöða, sem í rauninni bara gott mál, en saknaði svolítið að sjá ekki fjallað frjáls félagasamtök, íþróttafélög og fleiri með eins jákvæðum hætti og hefði til dæmis mátt koma fram í þessari plaggi hvernig borgin hyggst með auknu samstarfi þessi félög styrkja hlutverk þeirra og efla. Þannig að ég fyrir vonbrigðum með það og mér finnst var æskilegt að þessi texti yrði lagaður áður en þessi stefna samþykkt. En þakka nefndinni eða starfshópnum fyrir að koma með þetta hingað inn í borgarstjórn til umræðu áður en þetta er samþykkt í endanlegri mynd. Það er þá tími til að laga þetta vonandi. En síðan í tengslum við þetta, þegar ég fór að fá útpröntuð gögn út af þessu, þá fékk ég minnispunkta vinnu starfshópsins í hendur sem er dagsettur 19. júní 2012 sem er þá væntanlega einhvers konar milliskjal þegar vinnan er hafin og komin vel á veg. Og þetta skjal er semst gefið út 8 mánuðum eftir þessa samþykkt í borgarstjórn þegar að breytingartillaga okkar sjálfstæðismanna þessa stefnu var samþykkt að kalla frjáls félagasamtök, íþróttafélögin, skátahreyfinguna og fleira á borðinu. En þá bregður svo við að í þessum minnispunktum þá er hvergi getið þá tillögu sem var samþykkt í borgarstjórn 8 mánuðum áður og virðist vera svona leiðarljós starfshópsins. Þegar þetta minnisblað er lagt fram, þessi minnispunktar sem eru hérna frá 19. júní 2012 stefnumótun í málefnum ungs fólks 16 ára og eldri, þá
þá bara talið hér upp í byrjun í samþykkt borgarstjórnar frá 18. október 2011 segir eftirfarandi og þá er bara birt þá er bara tínd til sem sagt þessi tillaga, upphaflega tillaga meirihlutans. Áður upphaflega tillagan, þar sem íþróttafélög og frjálsfélagasamtök vantar inn í, áður en borgarstjórn samþykkti þessa viðbótartillögu eða breytingartillögu sjálfstæðismanna. Þannig að þetta kannski skýrir, ég tel að þetta skýri á hverju íþróttafélögin eða frjálsfélagasamtök í borginni virðast hafa verið nokkurn veginn gleymd í þessari stefnumótun eða að minnsta kosti mjög lítið borið á þeim. Og verð nú að segja að mér finnst þetta ekki vera vönduð vinnubrögð að skýr samþykkt borgarstjórnar sem var umrædd hérna á sínum tíma og var auðvitað náttúrulega ákveðin forsenda þess að við sjálfstæðismenn samþykktum þessa að fara út í þessa stefnumótun með þessum hætti. Hún virðist að einhverju leyti hafa verið borin fyrir borð í vinnu starfshópsins. Og ég vil bara lýsa yfir undrun minn á þessum vinnubrögðum og tel að þessi málaflokkur verðskuldi meiri virðingu, verðskuldi betri vinnubrögð okkar hér á vettvangi borgarstjórnar og tel líka að þessir aðilar sem þarna var sérstaklega vísað til í breytingartillögu okkar sem var samþykkt 15-0 í borgarstjórn, íþróttafélögin og skátarnir, ég tel að þeir auðvitað verðskuldi meiri virðingu en það er kannski hefur ykkur vinna átt sér stað á þess að ég náttúrulega sitt ekki í starfshópnum, það verið ágætt að fá hérna upplýsingar frá ágætum formanni starfshópsins hvort að þá með hvaða hætti, þó það standi ekki hér, með hvaða hætti og hvort fulltrúar íþróttahreyfingarinnar og skátarhreyfingarinnar hafi ekki verið kallaðar og fleiri jafnir frjálsra félagasamtaka hafi ekki verið kallaðar að borðinu með ákveðnum hætti og gefinn kostur á að skila tillögum eða greinargerðum inn í þessa vinnu, þó að þess sjást reyndar ekki merki að það hafi ekki verið gert. Þannig ég myndi gjarnan vilja fá skýringar á þessu en ég minna á það, ég bara þakka fyrir að þetta skulle vera tekið til umræðu hér inn í borgarstjórn því það er þá væntanlega góður tími til þess að laga þetta og leiðrétta og vinna þá eftir samþykktri tillögu ef það hefur ekki verið gert á þessu tímabili. Þá hefur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið máli sínu. Þá veitir andsvar það er ekki andsvar. Það er misskilningur hjá mér. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég ætlaði nú bara að fá að koma hérna upp aðeins til þess að bregðast við því sem hefur komið fram. Ég meina, hér hafa komið fram nú þegar margar góðar ábendingar og ég velti aðeins fyrir mér og langaði til að spyrja þá formann hópsins að því hvernig best væri að vinna úr þessu, hvort að það væri þá eðlilegt að ætlast til þess að borgarfulltrúar kæmu sínum skoðunum á framfæri í gegnum ráð og nefndir sem eru að fara að fá stefnuna til umsagnar eða hvort að fólk ætti kannski að senda inn bara til starfshópsins þær athugasemdir sem að það vill gera og starfshópurinn myndi svo bara móða úr þeim ásamt því sem að kemur frá ráðunum. Það finnst mjög mikilvægt að við reynum að aðlaga þessa stefnu og gera hana þannig að við getum öll staðið saman að henni af því að það skiptir máli að þessi stefna verða veruleika og ég held að það skiptir allir máli meira að segja að við náum henni í gegn fyrir kosningar af því að eftir kosningar verða örugglega komnir aðrir borgarfulltrúar hérna sem þurfa þá að fara að setja sig inn í málin að nýju ef við eigum að halda áfram með vinnuna og það gæti tafið verkið mjög. En ef við viljum fá þessu stefnu þá held ég að skipti máli að borgarfulltrúar komi sínum skoðunum á framfæri með skjótum og öruggum hætti og við getum brugðist við og breytt stefnunni og gert hana þannig að við getum samþykkt hana vonandi fyrir kosningar. Þá hefur Sóley Tómasdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Þá tekur til máls borgarfulltrúi Eva Einarsdóttir. Já, kæru borgarfulltrúar, ég vil byrja að taka undir með Sóleyju Tómasdóttur að ég hafði svo sannarlega kannski vonast til að slík stefna að við gætum öll svona sameinast hana að einhverju leyti. Engu að síður kem ég hérna aðeins upp og þarf aðeins að fara yfir það sem hefur komið hér fram og þá kannski sérstaklega í orðum borgarfulltrúans Kjartan Magnússonar. Ég veit ekki hvar ég á að byrja og ég veit ekki hvar ég á að róa mig niður en einhvers staðar þarf ég að byrja.
það gott endalaust að tala hér önnur kjörtímabil sem ég sannarlega var ekki að starfa á en naut þess að vera íbúi í borginni. Það hnotið endalaust í að allt sé illa hér gert. Hér sé til dæmis engin menntastefna. Við í meirihlutanum erum með mjög skýra stefnu, annars hefðum við aldrei farið til dæmis út í það að sameina svið sem vissulega kannski hafa vakið eða þótt, djörf spor, en skóla- og frístundasvið er með mjög skýra menntastefnu og mjög metnaðarfulla og flotta starfsáætlun og mikið hefur verið gert í þeim málum, bara svo því sé haldið til haga. Nú, hér er líka verið að hnýta stefnur og svoleiðis. Það langar mig að segja að ég hef líka verið formaður íþróttastefnu sem er að mínum mati einstaklega flott og unnin af mörgum og margt sem í þeirri íþróttastefnu kom fram er nú þegar í framkvæmd. Eins vil ég nefna sundlaugastefnu, mjög öfluga og hér veit ég ekki betur og það hefur ekki örugglega farið fram hjá neinum borgarbúa að sundlaugarnar eru í miklu uppsiglingu, svo eitthvað sem nefnt. Þannig að bara að það sé ekki gert lítið úr öllu alltaf þegar við lendum hér, heldur reynum að ræða þetta og mér fannst ég í minni byrjun ræða þetta málefnalega og við værum að gera þetta saman og mér fannst við vera að vinna þetta saman í starfshópnum. Og nú farið var, ef við förum yfir í gagnrýni borgarfulltrúans Mörtu Guðjónsdóttur, þá var ég pínundi að vona að þetta færi ekki þessa átt, af því að mér finnst það einmitt hér verið að kasta þá steini í glerhúsið, úr glerhúsi. Og hér var ég í rauninni gagnrýnd fyrir það að hafa ekki boðað almennilega fólk á fundi og þá vil ég bara segja það að þegar ég fekk svör sem voru á þann hátt að skilaboð hefði ekki borist, þá fór ég sérstaklega til verkefnastjórans og skoðaði fundaboðin alltaf til að sjá hvort að netföng þeirra sem í hópnum sætu, hvort að þau voru, og þau voru alltaf. En ég bara hélt, og ég einhvern veginn sá ekki fyrir mér að við værum að fara út í þennan enda hérna í dag. Nú, borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon talar hér mikið íþróttahreyfinguna og skátahreyfinguna. Mér þykir mjög vænt íþróttahreyfinguna og skátahreyfinguna og á þessu kjörtímabili er búið að gera mjög mikið til að byggja þessa hreyfingu upp. Ef að borgarfulltrúinn hefði bara spurt mig einhvern mann á þessum 2,5 árum, þá vill svo til að skátum og öllum íþróttafélögum og íþróttafulltrúum var boðið meðal annars á fyrsta upphafsfundinn, stóra fundinn, þannig að með einföldu, bara með spurningu hefði ég getað svarað því í staðinn fyrir að verið að skýta út vinnuna hérna. Nú, eins er talað það er í stefnunni meðal annars undir virkni og þátttaka er talað undir virkni og þátttöku að það skipti máli að skipulagt frístundastarf sé á vegum borgarinnar og félaga og samtaka. Nú er það þannig, eins og þegar við gerum samninga við félög og samtök, þá vil ég nefna jafnréttisstefnuna, að þá vísum við í hana þegar við gerum samninga að félög fari eftir jafnréttisstefnu. Eins myndi ég sjá fyrir mér, þegar þessi ágæta stefna vonandi einhvern veginn að vera hér samþykkt, að þá auðvitað séu við virku samtali við frjáls félagasamtök og að þau fylgi þá þessari stefnu, sem sé þá til dæmis, í þessu tilviki gæti þá verið að sinna betur 16 til 20, sem til dæmis er sá hópur sem hættir í skátunum eða hættir í íþróttahreyfingunni. Þannig að maður bara spyr sig, 2,5 ár, auðvitað má gagnrýna að við tekið inn 2,5 ár, en hvað er þá samtalið milli borgarfulltrúanna sem koma hér báðir á gagnrýna en virðast ekkert að fá samtal sjálfur sín á milli þessa stefnu? Ég bara spyr. Já, allavega, en að lokum þá langar mig að segja að því ég náði nú ekki alveg að klára í byrjun, að mér finnst mikilvægt að sviðin fái þessi drög að stefnu til umsagnar og þar komi inn ábendingar. Það er búið að vera nægur tími til að koma með ábendingar þessari vinnu á 2,5 árum, þannig að nú hlakka ég rauninni bara til og myndi vilja sjá að hér í dag væri vinnunni vísað til fagráða og þar hlakka ég til að fá uppbyggilega og frábæra umræðu þessa annars ágætu stefnu að ég held. Þá hefur borgarfulltrúi Eva Einarsdóttir lokið máli sínu. Þá veitir andsvar borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar. Viðbrögð Evu Einarsdóttur borgarfulltrúa við gagnrýni minni koma svolítið á óvart. Ég held að ég hafi sýnt fram á með skýrum hætti að þetta bara er ekki nógu vel unnið og í staðis í rauninni að borgarfulltrúinn hefði brátt að biðjast afsökunar á vinnubrögðum og lofa að gera betur því ég held að sé tími til þess. Það er ekki verið að samþykkja þessi stefnuskrárdrög hérna endanlega.
þá held ég að þá hefði ég viljað fá að heyra skýringar á því hvernig stendur á því að svo virðist sem það hafi ekki verið unnið eftir skýrri samþykkt borgarstjórnar í sjálfri vinnunni. Og þá á ég við þetta sem kom fram í breytingar til okkar sjálfstæðismanna á sínum tíma, að það yrði unnið með íþróttafélögunum í Reykjavík, skátahreyfingunni og öðrum sjálfsögum félögum og samtökum í þessum sem vinna með unglingum á þessu aldursbili. Og ég held að það sé náttúrulega engan veginn nægilegt að einhvern veginn vísa til þess að viðkomandi aðilum hafi verið boðið á fund í byrjun. Ég held að það hafi verið fundur sem var haldinn, hér er sennilega verið að vísa til fundar sem var haldinn í Miðbergi á laugardegi í mars 2012, þar sem ýmsum var boðið. Ég veit ekki hvort að væntanlega hefur íþróttafélögum og fleiri verið boðið þarna með formulegum hætti, en við vitum það að það er ekki nóg þegar maður er slíkri stefnumótun, talan ekki sem tekur þennan tíma. Ég er ekki að gagnrýna tíma sem stefnumótunin tók, góð stefnumótun getur svo sannarlega tekið 2,5 ár, þá skulle ekki hafa verið, það dugir ekki að boða menn á eitt fund, það þarf að sjálfsögðu að fara í formlegt samstarf með þessum félögum ef þeirra sjónarmið og hugmyndir eiga að skila sér inn í stefnuna. Og það verður bara gaman að fá skýringu á því af hverju það virðist sem ekki hafi verið unnið með skýra samþykkt borgarstjórnar frá 18. október 2011 heldur bara upphaflega tillögu meirihlutans. Nú síðan verið mótmæla því að ég hef verið með leiðindi og sagt ekkert gott hafi verið gert, því að í máli mínu þá vísaði ég einmitt til þess að þó ég hafi orðið fyrir vonbrigðum með hvernig menntastefnunni eða stefnumótun í menntamálum hefur verið lögð á hilluna þessu meirihluta, þá vísaði ég til þess að hér í borgarstjórn og á vettvangi borgarstjórnar hefði farið fram að mörgu leyti góð stefnumótun í hinum ýmsu málaflokkum og nefndi þar íþróttastefnuna sérstaklega þar sem samstarfið var mjög gott. Þá hefur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon veitt andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Eva Einarsdóttir. Já, ég vil þá bara nefna aftur að þetta var ekki bara þessi eini fundur, heldur hefur þessum félagssamtökum alltaf verið boðið að borðinu. Og þá langar mér bara í þessu framhaldi að spyrja, og þá langar mér að segja frá því og upplýsa að mjög gaman eða til dæmis mætti félag ungra jafnréttissinna á fundina, og að því að það er ekki bara frjáls félagssamtök og bara skátar og íþróttarhreyfing, heldur virkilega var lagt sér fram að reyna að ná til annarra hópa. Mér finnst líka mikilvægt að þá, okkur er ekki spurt var séð til þess að fötluð ungmenni voru boðið á stefnu. Já, þau voru boðið þangað. En ég skil ekki það sem þú ert að segja, að við höfum ekki farið eftir upprunalegri vinnu sem átt að fara í. Þá er ég að segja það að við boðum þessum hópum sem að þú nefnir hér. Þannig ég skil ekki alveg hver spurning borgarfulltrúans er. Þá hefur borgarfulltrúi Eva Einarsdóttir svarað andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, borgarfulltrúar góðir, þetta er ekkert flókið. Meirihlutinn leggur hér fram árið 2011 tillögu að það sé farið í þessa stefnumótun og það er ekki minnst á íþróttafélögin í Reykjavík, skátarhreyfinguna og önnur frjáls félög og samtök sem sinna starfi með ungmenni þessu aldursbili. Sjálfstæðisflokkurinn gerir athugasemdir við það að þetta vanti inn í. Breytingartillaga Sjálfstæðisflokksins er samþykkt. En það skilar sér hins vegar ekki inn í þá tillögu sem síðan er unnið með, sem starfshópurinn vinnur með og kemur fram skýrt í þessu minnisblaði sem er gefið út á árinu 2012. Það skilar sér ekki þessa vinnu og það kannski skýrir það af hverju svona lítil áhersla er lögð á íþróttafélögin og önnur frjálsfélagasamtök í sjálfu plagginu sem liggur hér fyrir. Ég ætla ekki að fara að lesa hér upp 67 sína plagg, en það er alveg ljóst að það er mjög lítil áhersla á aðkomu íþróttafélaga eða annarra frjálsra félagasamtaka í þessu mikilvæga málaflokki. Það er auðvitað aðalatriðið og með því að benda á þetta minnisblað og þessa tillögu sem virðist ekki að skila sér, þannig var ég að reyna að skýra af hverju þetta klúður hefur orðið. Í mínum huga er þetta algjört klúður. En sem betur fyrir er ekki verið að samþykkja þessa stefnu hér í dag og væntanlega verður henni vísað, vona ég, núna til ráðanefndar borgarinnar, þannig það sem er hægt að laga þetta. Og við höfum bara, í staðinn fyrir að rífast þetta í allan dag, þá höfum við bara einhent okkur í það að laga þetta klúður, en það þarf auðvitað að benda á það til þess að það sé hægt að laga það.
Þá hefur Kjartan Magnússon borgarfulltrúi veitt andsvar öðru sinni og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Eva Einarsdóttir. Já, þarna ég einmitt hafði ekki séð fyrir mér að vera eitthvað að þræta eða rífast í allan dag, en jú, svona vill þetta stundum verða. En mér langaði þá að spyrja á þessum 2,5 árum, af hverju hafa þessar athugasemdir ekki komið þá fyrir fram, þar sem að samstarfsfélagið þinn og fulltrúi situr í hópnum? Það er þá góð spurning í staðan fyrir að þurfa að koma á lokametrónum. Þá hefur borgarfulltrúi Eva Einarsdóttir svarað andsvari öðru sinni. Þá hefur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon óskað eftir að gera stutta athugasemd. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar, það er þegar menn verða upp í þessara klúðri þá er kannski mannlegt að reyna að vísa klúðrinu annað og spyrja af hverju passaði þú ekki upp á þetta, en mér finnst það ekki stórmannlegt. En ég man ekki betur en að á þessu tímabili, á þessu 2,5 ári, þá hafi þetta mál komið að minnsta kosti einu sinni, gott ef ekki tvisvar, í þau ráð sem ég siti í. Ég man ekki alveg hvort þetta eru menntaráð eða íþrótta- og tómstundaráð, ég siti í báðum, en ég man nokkuð vel eftir því að ég á tímabilinu hef ég fengið glærukynningu, þá kom formaður starfshópsins með glærukynningu inn í annarkvort þessar ráða, ég man ekki hvort af IT eða menntaráð, og þá man ég ekki betur en ég hafi gert athugasemdir við þetta. Það stakk mig strax þá að ég man eftir, ég tók eftir því að þetta með íþróttafélögin og frjálsu félagasamtökin hafi ekki skilað sér inn, og ég man ekki betur en ég hafi gert athugasemd. Ég held að við höfum ekki bókað út af því, ég man ekki eftir að við höfum bókað sérstaklega. Margar athugasemdir og umbætur komin í borgarkerfi bara eftir munnlegum ábendingum. Þannig ég man ekki betur en við höfum nýtt í þetta þá, og þess vegna kemur að þeim mun meira óvart að stefna skuli vera lögð fram þessum hætti nú. Þá er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon veitt stutta athugasemd. Þá tekur til máls borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir. Forseti, borgarfulltrúar, ég ætla ekki að ræða þessa stefnu efnislega, en ég get eiginlega ekki orða bundist yfir viðbrögðum sjálfstæðismanna hér í þessum sal núna, sjálfstæðismanna sem hafa átt fulltrúa í starfshópnum sem hefur unnið þessa stefnu og ekki mætt á fundi starfshópsins allan þennan tíma, heldur kemur hér og gagnrýnir stefnuna, og ekki bara hún, heldur líka samstarfsfólkina sem virðist aldrei hafa síðan að heldur. Það hefur engin umræða átt sér stað greinilega í borgarstjórnarflokki Sjálfstæðisflokksins þá stefnu sem hefur verið unnin af meðal annars fulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Heldur eru þau einhvern veginn að ræða þetta hér í sal borgarstjórnar í fyrsta skipti á alveg fáránlega gagnrýninn hátt án þess að einhvern veginn gefa færi á rökræðum eða einhvers konar samstarfi það að bæta það sem að bæta þarf. Ástæðan fyrir því að stefnan hér inni núna sú að ná fram athugasemdum frá reyndar gerðum við ráð fyrir öðrum en þeim sem að sitja í starfshópnum, en það virðist vera að fulltrúum Sjálfstæðisflokksins í starfshópnum ætli líka að nýta sér bara opinberan vettvang til þess að gera athugasemdir, og ég bara skil ekki af hverju þessi vinnubrögð eru iðkuð hjá þessum flokki. Ég hef gagnrýnt stefnumótun meirihlutans hér í þessari pontu. Ég hef gert það, og meirihlutinn hefur oft átt skilið gagnrýni og meira að segja bara harða gagnrýni. Og ég minnist þess helst þegar að atvinnustefna var lögð fram hér í borgarstjórn til umræðu sem að 3 menn höfðu unnið saman án þess að fulltrúar annarra flokka hefðu átt aðkomu að henni. Borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson hafði unnið hana í samstarfi við embættismenn og hún lögð hér fram og það vantaði inn í hana rosalega margt. Við gagnrýndum hana harðlega, vinnubrögðin voru leiðrétt, fólk fékk aðkomu að stefninu, hún var löguð mjög mikið eftir það og á endanum samþykkt að með minnir með fulltrúum með atkvæðum allra flokka. Það var réttmæt gagnrýni sem að skipti máli og var til þess að eitthvað breyttist. Hér kemur ekki fram réttmæt gagnrýni. Það bara þannig, þetta ósanngjörn gagnrýni sem að hefði átt að koma fram, ekki sem gagnrýni, heldur framlag Sjálfstæðisflokksins á fyrri stigum. Borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hafa haft jafn mikla aðkomu að vinnu þessa máls eins og ég eða aðrir þeir sem að sátu í starfshópnum.
en þau kjósa að koma hér í sal borgarstjórnar og tala að við höfum verið að klúðra málum. Við boðuðum alla þá aðila sem borgarfulltrúi Kjartan Magnússon talaði hérna áðan á upphafsfund í vinnunni og við höfum boðað ítrekað samráðsfundi með hlutaðeigandi aðilum til þess að þessi stefna sé í lagi. Og svo kemur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon og að því að það ekki minnst á íþróttafélög í öðru hverju orði að þá talar hann þetta sem klúður af hálfu okkar. Í staðinn fyrir að hafa þá bara skrifað íþróttafélög öðru hverju inn í þessa stefnu og tekið þátt í að vinna hana. En það gerðu borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins ekki. Heldur ætlaðir að setja hjá og gagnrýna eftir á með ómaklegum hætti í kosningabaráttu sem ég held að kom ekki til með að skila neinu vegna þess að ómálefnaleg kosningabarátta skilar ekki nokkrum manni nokkuð. Þá hefur Sóley Tómasdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Þá veitir stutta athugasemd borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég aldeilis hissa á orðum borgarfulltrúar Sóleyjar Tómasdóttur hér. Ég hélt að þessi drög að stefnu hefði verið lögð einmitt fram til þess að borgarfulltrúar gætu komið fram með athugasemdir. Og sérstaklega þeir sem hafa ekki getað gert það fyrir stigum eins og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon sem sat ekki í starfshópnum. Og ég vil árétta það, þó ég ætli ekki að fara beinlínis eða nákvæmlega í það sem að gerðist í starfshópnum, að þá lagði ég fram tillögu það og margræddi það í starfshópnum að við myndum setja okkur skýr markmið og mælanleg markmið. Segja hvernig við ætlum að gera hlutina og hvar við ætlum að gera hlutina. Því hefur ekki verið fylgt eftir samkvæmt þessum drögum sem nota bene, vel að merkja, voru ekki send borgarfulltrúum með þeim gögnum sem send voru út fyrir þennan borgarstjórnarfund. Þetta var stutt athugasemd. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir veitt stutta athugasemd og þá veitir einnig stutta athugasemd borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég kannast ekki við þessa markmiðasetningu sem lögð hefur verið fram til áðan. Það kann að vera ég hafi gleymt því en ég kannast engan veginn við það. Og ég bara man varla eftir fundum sem Marta Guðjónsdóttir mætti á í þessum starfshópi. Það að þessi stefna hafi ekki verið send út með gögnum er klúður. Það sennilega eina klúðrið sem hægt að tala sem slíkt hér undir þessum lið. En það dálítið athyglisvert að það áttaði sig enginn á því að þessi stefna hefði ekki verið send út með gögnum fyrir klukkan 12:30 í dag. Vegna þess að við sem sátum í hópnum höfðum jú stefnuna en aðrir borgarfulltrúar virtust ekki hvorki hafa áhuga eða tíma til þess að lesa hana fyrir klukkan 12:30 í dag. Þannig að það virðist nú ekki borgarfulltrúar hafa nú ekki liðið fyrir að hafa ekki haft stefnuna til aflestrar helgina. Þá hefur borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir lokið máli sínu. Nei, veitt stutta athugasemd. Ekki eru fleiri hérna á mælendaskrá. Hér var að biðja orðið öðru sinni borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Ég skal senda henni þá þau líka. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar, ég get nú ekki setið á mér að koma með smá skerpur umræðuna fyrst að það hefur verið gert að umtalsefni hérna áður. Ég á mjög bágt með að skilja málflutning borgarfulltrúa, sérstaklega Vinstri grænna og einnig Evu Einarsdóttur borgarfulltrúa í þessu máli. Það alveg ljóst að þessi borgarfulltrúar þeir segja það réttilega hérna áðan að þessi stefna sé tekin hérna inn í borgarstjórn til þess að allir borgarfulltrúar hafi aðkomu að henni, geti gagnrýnt réttilega, geti gagnrýnt þetta, farið í gegnum þetta. Þannig að það vantar að vinna þetta betur á lokakaflanum áður þetta er samþykkt. Og það höfum við sjálfstæðismenn gert auðvitað bara að samvisku semi. Ég held að flestir sé nú sammála það að það hægt að gagnrýna þessa stefnu. Það jafnvel þó að stefna sig vel unnin ofta hægt að gagnrýna eitthvað hvernig staðið að því. Og ég benti hérna ákveðna veikleika í stefnunni varðandi íþróttahreyfinguna og önnur frjálsfélagasamtök. Því sem ég sagði það hefur í sjálfu sér ekkert verið hnekkt. En hins vegar fáum við hérna yfir okkur skæting og skammir yfir því að við skulum vekja máls á þessu.
Annars vegar segir borgarfulltrúinn Sólveig Tómasdóttir talar það að þetta hafi verið tekið hingað inn svo að þeir borgarfulltrúar væntanlega sem sátu ekki í starfshópnum gætu lagt orði í belg, gagnrýnt þessa vinnu og síðan gerir maður það og þá er maður skammaður fyrir það að koma fram með slíka gagnrýni. Þetta svona málflutningur, hann næri þetta bara ekki nokkur átt. Ótrúlegt að hann skulle vera lagður fram hér með þessum hætti. Þannig að ég, eins og segi, hins vegar held ég að við höfum ekki verið að eyða tíma borgarstjórnar beinlínis að ræða með hvaða hætti gagnrýni er sett fram. Ég held að það sé bara mikilvægt að ef gagnrýni á að röka styðjast og ég held að eigi það í þessu tilviki. Það er kannski þess vegna sem fulltrúar meirihlutans taka henni svona illa að þá hefur við bara vinda okkur í að laga þetta og ég held að það sé alveg hægt. Nú er þessu vonandi vísað til nefndar ráða og þar getum við rætt þessa stefnu á lokuðum fundum og reynt að laga þess að þarf að laga henni. Í mínum hug er alveg ljóst að það þarf að laga ákveðna hluti í henni sem snúa að þessum málum. Þá hefur Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið máli sínu, þá veitir andsvar borgarfulltrúi Sólveig Tómasdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég er alveg sammála því að auðvitað er stefnan hér til umræðu til þess að skeggræðan og til þess að allir fulltrúar geti komið sínum sjónarmiðum á framfæri. En gagnrýnin sem hefur komið fram af hálfu sjálfstæðismanna, ég bara ítreka það, hún er ómakleg. Það er ekkert uppbyggilegt við að koma hérna upp hafandi haft allan þann tíma og aðstæður til þess að koma athugasemdum á framfæri fram til þessa og segja að þetta sé klúður. Það er ekkert uppbyggilegt við að tala eitthvað sem klúður í ræðustóli í borgarstjórn nema það sé eitthvað sem er raunverulega hægt að benda og sem að borgarfulltrúinn hefur ekki gert. Markmiðið með því að setja þetta hér á dagskrá var að fá uppbyggilegar athugasemdir eitthvað sem mætti betur fara og lagfæra. Þær hafa komið fram margar sem er sjálfsagt og eðlilegt og ég kom inn á upp einhvern tímann fyrir löngu síðan til þess að tala það hvernig við gætum tekið á þessum ábendingum, hvort að borgarfulltrúar ættu að senda þær beint til formannsins eða hvort að við ættum að gera þetta í gegnum ráð og nefndir. Það er allt sjálfsagt og eðlilegt, en það er fáránlegt að koma inn upp til þess að tala klúður og tala að þetta sé allt saman ömurlegt og hræðilegt og ég veit ekki, það er búið að segja alls konar mjög ljóta hluti bæði vinnubrögðin og stefnuna sem að eiga ekkert skylt við einhvern veginn málefnalegar samræður það hvað megi betur fara. Þá hefur Sólveig Tómasdóttir veitt andsvar, þá veitir andsvar borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, þessar umræður ríða ekki við eintiming. Það vil ég að segja alveg eins og er. Hér maður gagnrýndur fyrir það að koma með gagnrýndi. Það sagt að maður hafi haft nægan tíma til að koma með eitthvað ábendingar. En í máli sama borgarfulltrúa kom fram áður að gögnin hefði verið send út. Já, nei, ekki eins og send út eftir fundin, heldur lögð fram á fundinum. Ég var reyndar búinn að sjá þau í einhverjum öðrum drögum, held ég. Það sem ég var búinn að lesa þetta í gegn og hraðlesa þetta á fundinum. En það er samt alveg búið að segja það hér pontu að gögnin voru lögð fram á fundinum. Ekki send borgarfulltrúum í endanlegri mynd fyrir fundin eins og verið betra að gera. Og ekki ætla ég að gera athugasemdir við það. Það er oft verið að vinna skjöl á síðustu stundu. En það sýnir bara hvað málflutningur borgarfulltrúar Sólveig Tómasdóttir er óvandaður og ekki hún virðist ekki hafa íhugað hann vel að skamma mann annars vegar fyrir það að nota orðið klúður. Ég leyfi mig bara að nota orðið klúður, ég gerði það. Þannig að þessu skeyti var þá beint að mér og segir leið að maður hafi haft nægan tíma til að koma athugasemdum á framfæri en ekki gert það, en svo kemur fram að þetta er lagt fram í endanlegri mynd á fundinum. Og ég vil bara segja eins og er að ég var ekki borgarfulltrúi góður Sólveig Tómasdóttir, ég var ekki í þessum starfshópi og ég hafði því ekki tækifæri til að koma með athugasemdir. Ég held ég að við gert það hins vegar fyrir einu eða eitthvað tíman í þessari vinnu þegar þetta var kynnt í ráðum sem við gattum hér áðan og þá kom ég fram með athugasemdir. En mér finnst alveg ótrúlega þessi gagnrýni og hún á ekki við nein rök að styðjast, þannig að ég vísa henni til föðurhúsanna. Þá hefur Kjartan Magnússon svarað andsvari, þá er andsvörum lokið. Ekki hafa fleiri óskað eftir að taka til máls og þá er þessari umræðu lokið. Nú varst þú fyrirgefðu. Það er misskilningur í mér, borgarfulltrúi Eva Einarsdóttir hefur óskað eftir að taka til máls. Já,
Mér langar bara að reyna að ljúka þessu á góðum nótum. Ég vona helst að ungmennin sem hafa hlakkað til þessara stefnu að þau hafi ekkert endilega verið að horfa í dag og séu bara upptekin í einhverju frábæru. En mér langar að þakka fyrir enga síður. Það hafa komið einhverjar gagnlegar ábendingar sem ég tek svo sannarlega með mér inn í vinnuna og við eigum að gera það. Og að þessari umræðu lokinni hér í dag þá væntanlega þarf starfshópurinn þá að senda drögin til umsagnar hjá fagráðum. Þannig að batnandi mönnum best að lifa, okkur öllum, og ég fagna því enga síður að þessi stefna verði bráðum samþykkt hér í þessum sal. Þá hefur lokið máli sínu borgarfulltrúi Eva Einarsdóttir. Ekki hafa aðrir hvatt sér hljóð og þá þessari umræðu lokið. Þá tökum við lið 6.